Lai Siangtho ka sim zel teh misi khua cih om kawikawi ven. Tua misi khua a kuate om ahia leh telsiam het kei veng aw. Misi khempeuh kikhol phot a, kum 1000 manna a bei khit thukhen ni ciang vangam le hell tung pan ding cih dan lah siaten tua dana lah hong hilh lo zel uh. Thu um lo mi teng hell tung nai lo a, misi khua ah kikhol phot ci leng lah Lazarus le mihaupa lah vangam le hell sung tung pah lian ven. Misi khua ah kuate om hi ding hiam? Misi khua Lai Siangtho sungah kimu mun sim zel mah hi. A diakdiakin a Thuciam Lui ah misi khua Sheol ci-in a tua a huampi a tangpi ah a kizang ahi hi. Thuciam Thak ah zong tua kizat hun om a, Thuciam Thak ah bel Sheol cih hun khawng, tua ciangin a tua tanga khat veivei tua a Sheol veve nih khawng pha leh kilawm hi. Khat a pen mi siangthote tung, khat a pen thu um lote ci mai ni, thu um lote tung dan khat hi leh kilawm hi. Ahi zong Thuciam Lui lianah Sheol pen misi khua a a huampi a kithei tang hi. Gentehna in Abraham si in a misi khua a pai. Isaac si in a, Jacob si in a misi khua a pai, a pu a pate kivuina ah cih dana, tua dana tuak suksuk hi. Kumpite bang sim lehang tua dan vive ahi hi. Tua hi dena gen mah bangin a Sheol pen a huama kizang hi a, misi khua huama kigen hi a, koici dana om lian hiam cih Thuciam Lui ah bel kitel khol lo hi. Thuciam Thak i tun ciangin ahi a leh a diakdiakin a thu umte le thu um lote a tunna uh kibang lo a, mun nih om hi cih tua i phawk ding thupi hi. Mun masa pen thu um mite paina ahi hi. Thu um mite a si uh ciangun a vantung gam tung, ahih kei leh nuntak tawntungna a lutsuak, ahih kei leh Abraham angah, ahih kei leh Paradise ah Topa Jesu le singlamteh tawh kikhaipa bang Paradise ci, Abraham ang cihna zong om. Hin tua dana mun tuamtuam mi siangthote omna mun khat om hi. Paul uh bangin a hih teng hih ka lei pumpi pan si leng, ahih kei hih pan paikhia leng Khazih tawh om ding cih dana a gen pah lianlianna om hi. Tua hi in a, a Lai Siangtho mun bang gentehna in Johan lian 3 a neu 16, Johan lian 3 a neu 18, a neu 36te bangin leng nuntak tawntungna sungah galkah pah ahihna, Korintu nihna lian 5 a neu 6 panin en to lehang, tua ciangin a Philippi a lian 1 a neu 23te en lehang, hih leitung hih i lei pumpi pana om nawn lohna pen Topa tawh omna ci-in a gen hi. Tua ciangin a i pumpi ahih leh lei ah kivui a om lai a, ahi zongin i kha ahih leh Topa kiang a ciah hi in a, ni khat ni teh tua i kha le i pumpi kigawm kikin thawhkikna om ding hi ci-in Korintu masa lian 15 a neu 50 pan en to leng kimu hi. Tua thu mah Thessaloni masa lian 4 a neu 16 panin a en lehang kimu thei hi. Tua hi in, tua banga ni, tua thawhkik ni ciangin kha, tua thu um mite kha pen Topa tawh Paradise ah, Abraham angah a na om, tua panin a thawhkik ni teh a lei pumpi uh tawh kigawm kik ding a, tua khit ciangin nuntakna sungah lutin, tua nuntak tawntungna sungah a lut uh teh van thak lei thak om ding hi ci-in Kilakna a lian 21 le 22na ah kimu thei hi. Tua hi in a tomin i ci gen kik lehang, thu um mite hi leh hih leitung pan i sih ciangin a tawlngakna khat, Abraham ang zong a kici, Paradise zong a kici, Topa tawh omkhopna zong a kici, tua tengah i pai a, i pumpi ahih leh lei ah om suak ci ni. Hih i tengah i nusia hi. Ahi zongin ni khat ni teh Topa Jesu hong pai kik teh Pasian ngiat in pengkul hong tum teh, vantung mangpipa in zong pengkul hong tum teh, thawhkik ni ciangin a, tua i kha le i pumpi kigawm kik ding a, i tho kik ding a, Topa tawh i kha bek tawh mangkhawm nawn loin i pumpi ngiat tawh i mangkhawm ding hi. Korintu nihna a lian 5na ah bang ci hiam cih leh, Topa tawh omkhopna, i kha bek tawh omkhopna pen puan silh lo tawh kibang hi ci, kicing tak lo ahi hi. Ahi zongin tua i kha bek tawh Topa om pen i kha bek hong hi nawn lo ding. I leitung pumpi ngiat tawh thokik ta ding. Tua khit ciangin ah kicinna taktak om ding a, Jesu Khazih tawh i kibang ding hi. Amah danin pumpi nei ding a, amah danin i kilawng thei ding a, amah danin i kimu thei ding a, amah danin an i duh le i ne thei ding a, amah i sun ding hi. Tua ni ciangin tua panin ah van thak lei thak hong om a, tua tengah a lut suak ding i hi hi cih tua thu um mite mailam ding tawh kisai tua dan hi. Thu um lote ahi vua leh ni khat ni ciangin ah a lian a gangto khum thukhenna om ding a, tua mai-ah a sihna khempeuh uh panin kipuak ding a, sihna pan bel thokik ding uh a, ahi zong thukhenna thuak dingin a thokik ding uh a, tua a lian a gangto khum mai thu a kikhen khit teh a tawntung, a tawntung gawtmun ah kikhia ding hi. Tua ni ciangin hell pen meilipi sungah kikhia ding ci hi. Tua hell pen tu laitaka thu um lote khate i a tunna mun hi a, Thuciam Thak sung bangah zong Gehenna cih dan, ahih kei leh Tartarus, ahih kei leh hell cih mahmah tawh zong a kammal tuamtuamin kizang a, tua hell pen meilipi sungah a kidenna ngiat ding ahi hi. Tua meilipi pen dawimangpa le nungzui khempeuhte le Pasian um lo, Topa Jesu a um lo khempeuh ci mai ni. Thu um lo khempeuh tua tengah a lian a gangto khum a thukhenna thuak ding uh a, tua khit ciangin ah tawntung meilipi sungah a kikhia ding uh ahi hi. Tua hi in thu um lote ahih leh tu laitakin hell a om phot uh a, thuak gawtmun ahih manin ah gawtmun a thuakthuak uh ahi hi. Ni khat ni ciangin ah a lian a gangto khum a thukhenna nunung pen hong om lai ding a, tua khit ciangin tua hell, tua laitak a omna gawtmun nangawn meilipi sungah kikhia ding ahi hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin mu thei hi hang. Tua hi in Sheol, misite, misi khua i cih koi teng hiam, tu laitakin ahi a leh dena i gen mah bang thu um mite paina om a, thu um lote paina om hi. Thuciam Lui lai in ah koici bang hiam cih a nih in hoihtakin kikhen nai lo a, Sheol, misi khua kici ziau hi. Ahi zong Thuciam Thak ah ahih leh a nih in hoihtaka kikhen a, thu umte paina, thu um lote paina cih bangin ah a kikhen sitset ahi hi. Tua tengah kuate teng hiam, thu umte paina thu umte teng a, thu um lote paina thu um lote a teng hi pah hi. Tua bangin ah Lai Siangtho i hong hilhna mu thei hi hang. Tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.